Nyob zoo peb tsoom mloog sawv daws, ntawm no yog kuv tshooj YouTube Hmoob Kaj Tau Li nyob Nyab Laj qaum teb. Ntawm no kuv yuav nthuav txug Tswv Yexus tej qab teb num hab khoom txoom liv xwm rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Thov caw peb sawv daws tau mloog ua ke. Nyob zoo peb tsoom saib sawv daws. Xyoo no yog ib xyoo kws qhuav kawg nkaus, ua rau niam txiv laj mej pej xeem tej qoob loo nws tsis tuaj. Ib yam li cov nplej ntawm no lawv twb tseb tau muaj ib hlis no los lawm, tej tsawb tej nroj ces twb tuaj loj li no lawm, tiam sis cov nplej yeej tsis tuaj, ua rau niam txiv laj mej pej xeem tsis paub txoj kev khwv noj khwv haus. Xyoo no yog ib xyoo qhuav kawg nkaus. Ib yam li cov pob kws ntawm no thiab, lawv twb cog ntau tau ntau hlis lawm tiam sis nws ho tsuas loj li no xwb. Nws luj li no xwb los nws twb tuag ua ntu quas zus mus. Xyoo no ib xyoo kws tshav ntuj kawg nkaus, ua rau tej nroj xyoob nroj tsuag tej qoob loo los yuav cog tsis tau noj, ho tej nroj tsuag los nws yuav tuag ua ntu quas zus mus. Ces ntsia ib yam li cov tsawb ntawm no nws twb loj li no tiam sis cov pob kws nws ho li luaj li no xwb. Thiab txuas ntxiv nej saib cov nroj ntawm no ces nws twb tuag ua ntu quas zus los mus lawm xwb. Yog ib xyoo kws plhom sij heev rau ntawm peb tsoom niam txiv tij neej tsa nyob rau lub xyoo 2019 no. Nej ntsia na, tus dej no yog ib tug dej kws thaum loj mas nws kuj loj kawg nkaus, tiam sis tam sim no mas nws tsuas loj li no xwb, nws me me quav li lawm xwb. Ua rau dej qhuav tag niam txiv pej xeem tsis tau dej haus, yog ib txoj kev kws yuav txom nyem rau lub xyoo no lossis xyoo 2020 no. Txoj kev ua qhuav zoo li no mas ua rau tej toj roob hauv pes kub hnyiab tag, tsis pom qab hais tias yuav ua li cas. Peb tsoom niam txiv tij neej tsa, xyoo no yog ib xyoo kws plhom sij kawg nkaus, tsis paub hais tias yog li cas lub ntuj thiaj li tsis los nag li lawm. Av qhuav tawg pleb nreeg zoo li no xwb, niam txiv laj mej pej xeem yuav ua tsis tau noj tsis tau haus. Ib yam li nim no lub sij hawm twb lig lawm los niam txiv laj mej pej xeem tsis tau dej mus ua liaj ua teb. Tam sim no ces tej liaj ces qhuav tu pleb nreeg zoo li no, tej av qhuav tu pleb nreeg zoo li no lawm xwb. Yog ib xyoo kws txawv kawg nkaus li na peb tsoom niam txiv tij neej tsa thiab tsoom saib sawv daws. Peb tsoom niam txiv tij neej tsa, nyob rau txhua qhov chaw nws puas zoo li no thiab, tiam sis nyob rau ntawm peb thaj tsam nws kuj muaj zoo li no tiag tiag, tsis yog dag hais rau nej. Nej ntsia tej hav mos txhawv li no na, nws qhuav ntu quas zus los mus zoo li no. Yog ib xyoo kws tsis tau pom dua li tiag tiag. Tej hav tsawb tim tej no nws qhuav zoo li no na. Txhua txhua niaj txhua xyoo mas tej lub hav tsawb no mas nws ntsuab xiab thiab zoo nkauj heev, tiam sis xyoo no mas yog ib xyoo kws qhuav kawg nkaus na, vim tias thaum no peb cog los txog lub sij hawm no tsis muaj ib kob nag los li, ua rau tej xyoob tej nroj no nws tuag tag li lawm. Tam sim no ua rau niam txiv laj mej pej xeem lawv yeej tseb tsis tau ib qho qoob loo hov tis los coj los tseb noj tseb haus, yuav vam noj vam haus rau xyoo 2020. Ua li ntawd peb tsoom niam txiv neej tsa, peb ho soj ntsuam tom ntej lawm saib lub ntuj no nws puas yuav los nag, puas yuav pab tau rau niam txiv laj mej pej xeem txoj kev khwv noj khwv haus. Ib yam li nej ntsia cov no, nws qhuav qhawv zoo li no, zoo li dej kub hlab, lossis zoo nkaus li kws lawv tshu tshuaj tsuag, tiam sis qhov no mas tsis yog na. Qhov no mas yog ib qho kev kws nyuaj kawg nkaus rau lub xyoo 2019 no, ua rau niam txiv laj mej pej xeem lawv khwv tsis tau noj khwv tsis tau haus. Nws yog ib xyoo txawv kawg nkaus rau txhua xyoo, txhua niaj txhua xyoo lub sij hawm no ces niam txiv pej xeem lawv twb tseb nplej cog pob kws ces twb tuaj heev li lawm, tiam sis xyoo no ib xyoo kws txawv kawg nkaus ua rau niam txiv pej xeem tam no tsis tau tseb lub qoob nyob rau hauv av lossis tsis tau cog ib tsob pob kws. Tam sim no niam txiv pej xeem lawv tseem naj hnub nyob tos saib nag puas los lawm xwb. Nej ntsia ib yam li tus dej no, nws thaum ub mas loj kawg nkaus tiam sis tsam no mas nws me quav li no lawm xwb, mas ua rau niam txiv laj mej pej xeem tsis tau dej haus, yog ib txoj kev txom nyem kawg nkaus rau lub xyoo 2019 no. Li ntawd kuv coj peb sawv daws los saib zaj xov xwm no los txog li no xwb. Thov ua tsaug ntau rau peb tsoom niam txiv neej tsa uas nej soj qab saib kuv zaj video no thiab. Ua tsaug ntau.